Srepetang, srepetang ragané déwané lo. Kurang ya, bin lu. Sing uyah. Nah, nah, apang kéto suba, apang kéto suba. Apang sing kasép tangkil ring Ida Sasuhunan, Adi. Rengka, rengka. Raga nang rajapi. Aduh, Ratu. Yan dia amonana ragané déwané luh saja. Jegég ayu sing ada nyamén. Aduh, Adi, udah lautang, lautang. Yan dia amonini lantas ragané déwané, Adi. Yan aliang mok lantas dini. Yan umpamiang mok anaké buka i déwa saja. Nedeng bajang ragané déwané, Adi. Luir puspa sarpa kembang. Yan ninar gamayang mbok i déwa, Adi. Kan dini waluya i bunga nedeng kembang, nedeng marum, Adi. Lantas masuk nénéna. Adi. Di hujan, pelungkung ini. Pamiikan ibu lantas ritatkala kaampehan antuk Ida Sang Hyang Bayu. Ngawé ngelikuk ini lantas di jagaté. Ngawé. Aduh, makejang adané dini lantas di guminé, Adi, makejang ajak égar ritatkala. Ambuné ané miik kaampehan antuk Ida Sang Hyang Bayu, ambun déwa. Beli mana? Iya, Ratu. Wus bawa rosi rosuanto. Sampun sami ngapawikan pengucap. Ah, bener. Ah, nggih, sampun api. Ring ni suarane bajra. Ring dija punika genah suaran bajrane? Do ngelot kauhan. Ngelot kauh punika? Ngelot kauhan, ngelot kauhan. Ngelot kauhan punika suaran bajra druene. Buduh, Soli. Ngelot kauh. Kita mangke pinaka duta. Aning Soli Dewa. Jani, cening utus mene. Lamakana, tut uri suarane kanan bajra. Apang prasida Dewa ngetut suaran bajrane, ngelot kauh, ha. Oh, bener. Nggih. Ngelot kauh to, Adi. Nanging, nggih. Ayo mawarah. Kita dari orang-orang. Saking jagat Sanur. Oh, saking jagat Sanur kan ada orang-orang. Makasih ya. Nggih. Mangke di mriko. Nah. Dewa Osar. Dewa, kula nyambet. Aduh. Sasuhunan titiang Cokor I Déwa. Yan dening mangkana batik cinganika sahiring. Yan kadi asapunika titiang wantah sairing banggiang, banggiang titiang aturang ayah, ngetut suaran bajrané punika ngelod kauh pangaratu, kadi asapunika aturipun tuan Jero Cokor. Loh, agi-agi lumaris. Mangkin dumun aduh. Tuh, lumaris, lumaris bekel céng itu. Mara nénéné suba bang. Seduk basang nika. Tondén mandi duri. Ampun, nasi kotak. Kanggoang monto. Ten mangkin kan bekel mrika beliang pulsa, anggén titiang SMS, anggén titiang WA tuh. Né teka dawan di Sangolanan, kialényan itu. Oh, kénten. Adi itu kanggoang. Ah, mari, minjak, minjak. Ah, yén sampun kadi asapunika, banggiang, banggiang titiang mapamit sané mangkin ngetut suaran bajrané punika, Ratu. Mari. Adi. Mapan I Déwa suba lantas sumangguk ngiring asing-asing ten wecanan Ida Sesuunan. Apang sing kasép, jalan-jalan jani, jalan tut suaran genta ngelod kauh. Apang prasida jepakat ban genta pusakané buin, Adi. Adan kawiki. Lamakané natan. Nah, kéto suba mok ngetut buri lampah I Déwa, jalan. Laju lanjur kadén. Hah? Nupuh ring Utara Timur. Kat, kat, lukla, salulik, lika, lika, wil, walik, ipik, ipik, ngupuh, beksa, pijar, tangkuak, kuku, kuku. Apa tuh? Aduh, jadi. Ya, ya. Ya, apa tadi gitu? Belum lah, terus. Hai, ada kartu SMS. tasak, liak, barak. Woi. Déwa Ratu Agung. Sing ja teka amat-amat. Sing teka amat-amat, liang, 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 liang. Ri sesuka déwék kedini nyapada. Ngiring sapamargan Ida Sugra Pakulun Ratu. Sekorda Gedé Karang. Boya kebade raka ampura. Yéning ngrerehang alihan ri buat kawicaksanan Idané. Iriki ring Puri Tapesan. Ring wewidang alas Tapesan Panegara Batuan. Saya nikang papunahan prayojana punika sané kamargiang antuk Ida. Sané prasida ngamanggihan jagat riki tata tentrem gemah ripah loh jinawi. Wit sangkaning kaluihan Idané. Duaning anggan Ida nglarang ané madan Darma Sadu. Ri sajeroning anggan Ida nimtim ngawrat dados tedung jagat prasida ngetisin para panjak riki. Adi mega mangudanaken pada nira yarwihaken nikang dana punika sesamin Ida ritatkala anggan Ida micayang padana-dana. Nah, kéto masih déwék kedini dadi parekan. Ngiring sapamargan Ida Sat Winaluya sakadi pancoran apit batu kena masih kretes-kretes penting. Sahanané nané manut wénten ri sajeroning agama. Minakadi catur panuréksa. Sama béda dana dena punika wiakti sami kamargiang antuk Ida. Nika sané ngawasanayang pangubaktin panjak kalawan pasuécan Ida sesuunan wiakti nemu galang. Ri sajeroning sakadi mangkin yasa kertin Idané prasida nyekala sakadi mangkin. Parhyangan, pawongan, palemahan wiakti sampun mamargi. Bilih-bilih ri sajeroning nyungkemin karya agung iriki Sugra Pakulun Ratu sesuunan titiang. Ledang Ratu nyurianin micén karahajengan kautaman jagat riki mangda ngranjing ring sajeroning ajanan para panjak Ratu. Para titiang puniki madué panglingsir sané dados can banggul pinaka pangénter ri sajeroning jagi pacang nangun karya yadnya. Ujang déwék dini didian ngemel-mel. Ninglah ada wadi ané madan Kertala. Kali jani kondén bangun. Dut itu soang borok. Manti. Duh, jarat sesirah. Marut sudah. Tut. Kayagang déwék cainé, Tut. Amoné suba panjak makasami nampiak ngaturan ayah. Déwék kali jani koné bangun, Dut. Pesuan iban cainé. Éngkén? Alas ngajak singa. Éngkén ada alas ajak ki singa? I alas tanpa singa, kéngkén i alas? Alas tanpa singa, alas sing ada singa, kéto maksud cainé. Bener. Men kéngkén? Nyén kelorin beli nengetin alasé? Ané nengetin alasé? I singa né nengetin alas. Singa nengetin alas. Men. Kéto maté i singa tanpa alas. Kal kéngkén i singa idup? Alas. Sing ada singa, sing ada gunané alasé. Sing maguna. Singa, sing ada alas, masih sing ada gunané. Bener. Tuh. Saling ketergantungan, patuh cara jani. Ada pemimpin dengan di masyarakat. Nah. Ada pemimpin baduur tongos pemimpinné, i masyarakat betén. Ada pemimpin baduur, ada i masyarakat betén, men kéngkén? Iya. Né ngranang ada duur apa né ngranang, né betén né ngranang i masyarakat. Ada pemimpin baduur ané ngranang masyarakat, masyarakat ané ngangkat dadi. Saling ketergantungan. I masyarakat tanpa pemimpin ada rakyat, pemimpin sing ada kéngkén adin gumi? Béh. Tanpa tindih ikang rat kéto nak ngraos. Ada pemimpin, ada rakyat. Ah, nyén kelorin beli nindihan? Yén sing ada pemimpin. Kéto masih beli. Ada apa i pemimpin masyarakat sing ada lantas. Bener. Nyén kal pimpin? Né saling ketergantungan, harus saling isi mengisi, harus saling menghargai antara satu dengan yang lainnya. Tuh, mula ané madan saling. Tuh, né alé. Yén suba nyidang adung, kéngkén dadiné? Yan suba adung patuh hasil perhitungan, kéto maksudnya. Adung awinan rahayu. Suga. Dur dadi pertemuan. Nah, énggalin, énggalin, énggalin tuh. Ilah ni bawa pangklu. Oyong né Yan, oyong né Yan. Kéngkén to? Oyong lu kejap. Beli Wayan, orin cang oyong malu. Kéngkén, kéngkén, kéngkén? Nak takon cang adan Yan, sanya dan penasaran, Pak, kayak gitu, tawang, sing yang oyong nén. Kéngkén? Keris sekeles. Melana, anu, bener. Oh, pang melah mencelep lah ya malu. Oh, kan ganteng nyamo. Jalan, yuk. Oh, pang beneh masih pailah né sing kéto to. Ah, pang beneh. Men kéngkén nakonan adan? Kéngkén nakonan adan? Kéngkén? Kéngkén nakonan adan? Takon aja masih. Oh, kéngkén? Tumben ke makunyit di alas, matemu jak Wayan dah. Yan sing ada karya kéné, sing mau matemu. Sing matemu, dija bakal nyidang ketemu. Né agak jero mangku niki ngayah. Tuh. Kartala nama orang. Wit sangkaning bakti. Ah, ulian bakti né ngranang. Ané prasida ngwetuang bakti sing ja ada alit to ané madan suka lan legawa to dasar bakti to. Apa? Suka lan legawa. Dija i suka jak legawa? Maksudnya? Ah, suka dan legawa. Suka, ané madan suka, ané madan suka sing alit to madan demen. Oh, suka demen. Demen. Ah, iya, kasal suka demen, Bang. Demen. Demen, legawa. Legawa to madan tulus ikhlas. Oh, tulus ikhlas. Tulus ikhlas. To dasar mula raga bakti. To dasar bakti. To dasar bakti. To dasar bakti dini. Ah, to ilah nak iba ben pang kelu nah. Oné mailah pang kelu pang bener pragat. Ada pang kutus saja mena mailah. Ngajar sajan, boy ya panitia, merekat dini tut kartala gitu panitia. Mula kéto. Om Swastiastu, kénten. Ketuang masih panitia kan. Tuh mula salam raga dadi. Né demen atiné cang. Ané ngranang demen. Tawang beli. Semeton Surya, Gusti, semeton sareng sami. Bener. Makejang rungu kén pragina. Mara teked di apa adané di stand panitia. Om Swastiastu, jawabané Om Swastiastu. Salam. Ah, jero pragina durus malinggih. Kéto. Mara manegak pragina ba rauh wédang. Kéto rajin PKK. Apa? PKK né ngayahna pragina rauh wédang. Mara negak. Tondén kadi rasa katunas wédang jaja teka bin. Oh, rauh sanganan deg deg jero pragina niki. Komandan PKK, Dut. Ah, niki sanganan. Itu berdua tuh. Wédang ba maan sanganan. Boy cén sing itu. Tondén tunas sangananné ja wédangé ba teka Aqua bin niki jero pragina ko Aqua gitu. Oh iya kan jemak Aqua ada gitu. Bener. Niki jero pragina Teh Botol wénten gitu. Gitu PKK. Bener. Oh, akhirnya apa sing katunas soalnya ngilang. Ada gitu. Céné wédang sing gitu. Bener. Ya kajemak wédang jaja teka. Oh, rauh wé jaja. Bener. Ya kajemak jaja téh ada Aqua teka. Oh, kajemak Aqua Teh Botol teka. Seldét ke samping rajin PKK tawang beli. Teh Botol ilang makejang ilang. Gitu rajin itu PKK. Nawang beli PKK. Apa arti PKK? PKK P. P. P itu nawang beli. Apa artinya? Padat. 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 K. K. Kental. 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 K. K WC. Coba jawab tuh kesat. Pantes. Padat, kental, kesat tuh lah PKK. Engké. Eng dua gitu. Aja. PKK ané madan PKK padat kental kesat tuh. Padat kental kesat. Ané madan padat. Hah? Yang ketiga tuh. Oyong, bah. Lek so ngoyong ditu. Nah, mulai nah berjelek oyong dini kali tim oyong dini mula. Kan iya kena perkara mi lawané ya mi. Ya lumayan dini macan jos kéngkén. Aja nyaman. Ini mula bani ling dija bani. Padat, kental, kesat, padat apa artinya? Apa artinya padat itu? Ratu semengan PKK. Gumanti pacang ngayah ka palinggih, semeng ngebek ka salon. Mémé. Ah, jam 3 kodag ben bangun mapayas. Oh, tuh. Tuh padat. Padat tuh. Artinya padat kegiatan. Padat dengan kegiatan. Oleh jam 3. Oh, jam 3 mapayas ka salon. Apa adané tuh, pusungan tagal itu apa adané tuh? Ah, tuh, boh. Oh. Ah, tuh, boh mapasang, mapayas, boh mapikan. Boleh itu? Boh lantas tuh beli baju brokat, nawang baju brokat. Apa ada baju brokat? 1,5 juta per setel tuh, baru baju nih tuh. Baju nih. Oh, kaman bin lantas. Kaman. Eh, wong laki kita. Kita kanggo duratmaka. Wéh, mara. Ling pidan kadén banget suaran bajra dong mara diri laki kita. Beli. Saya bani maling bajran cang. Beli tawang né. Sing ada lén né. Maling teriak, maling né jaga dua né. Maling né, maling, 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 maling. Apa maksudnya kan? Hah? Né sisian Dayu Ngurah né. Dah. Besegan sisian Dayu Ngurah. Né maling teriak maling, raga orang mau maling. Lén. Ayo mau maling. Ini sing ada lén sing itu. Sisian Dayu. Sisian Dayu Ngurah né. Itu tuh. Eh, laki kita. Ayo kita aku wajah. Nah, apa kita nih? Yang tuh kita Prawira enak cedak akan. Saja saya Prawira mau lo, lo, sing ada artiné, sing ada artiné, sing ada. Cenik, cenik. Dut, Yani, Yani Bang Lep. Nyah. Édé ngapa jadi? Yani sekanan. Yén sajan sisian Dayu Ngurah, yén sajan sakti. Né parekan puri tapas né lawan. Wah, sama kiri, wah, sama kiri. Nah. Saksana. Wah, jangan, jangan, jangan. Gebras beli. Alah, alah. Anu cén, anu kén. Eh, kén. Cak, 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 cak. Cak, cak, cak. Tik, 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 tik. Cak, cak. Cak, cak. Beli nyacak né, cang nyacak tuh. Lautan, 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 lautan. Wéh. saja, Tut. Oké. Aéng saja, Tut. Wéh. Aéng saja, Tut. Bakat abut. Wéh. Oh, né, né, né. Udah ngabut. Jabut ketona. Wéh. Maaf. Nak jani sing ngabut. Wéh. Né. Nak jani abut, Tut. Wéh. Né, Ngon. Adi abut, Bu, kenapa? Maaf, maaf. Oh, tuh. Oh, tuh kayu gedé tuh. Oh, ada mana gedé, mana gedé. Sepangan. Jani, beuh. Cak. Kéngkén. Ngudiang nengkul itu. Cang mara kal nyacak, cang cacak. Jangan suka ketuh. Jalan, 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 lu. Pang liwat, mata, mata, ada sesuatu. Oh, itu. Cang ijo. Ujang cara nampah né. Oyong, oyong. Oyong, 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 oyong. Tapi suyo makamal. Datang jam 12 bené. Né, bumi suba tenget. Suba tenget, boleh ya, buat nafsu. Mati. Aduh. Oyong né, léak. Oyong, mara cang pesu. Oyong, oyong, oyong. Sepanan saja lagi bangké. Oyong. Jalonala pasti identik dengan punyan gedang. Punyan gedang maksud ciai. Punyan gedang ada simbol. Negak, tegak, tegak, ada léak, pesu. Licak, licak, orang léak, pesu. Punyan gedang adalah merupakan suatu simbol. Simbol. Ah. Simbol apa? Jukut. Layak, ibu. Oyong malu. Durus, durus. Becik-becik nyén léak mrika, nak lampu merah ampun. Ayo. Tabraké bangko nyén léak. Tumén nepukin bangké. Maksud ciai? Méngkén ngenyit komang api. Tahun baru joh. Tahun baru joh aja. Nih, oyong, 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 lucu nih. Mriki, mriki. Mriki, mriki. Mriki. Oh, joh, joh. Becik, becik, terus becik, becik yang kena nemun. Titiang nunas majeng ring penonton sareng sami, titiang nunas mangda ja malinggih nih. Malinggih, semeton titiang malinggih, semeton malinggih. Semeton sareng sami, titiang nunas mangda ja malinggih. Pang mamargi antar puniki sesolahan Calonarang 2. Malinggih dumun titiang nunas ring para semeton penonton titiang sareng sami, pang becik dumun sesolah mamargi niki. Durus, durus, durus. Linareng dumun pang telu, nuang cetin linareng pang telu. Apa linareng pang telu? Artiné tru. Hah? Tri. Tri. Bhur Bhuah Swah. Bhur Bhuah Swah, Tri. Brahma, Wisnu, Siwa. Brahma, Wisnu, Siwa. Méo ulian telu masih lekad itu. Ayo. Oh, Gusti Nawang. Ini melinar kena ini. Alon, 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 alon. Bang jani, buyang-buyangan tengah ini. Sangkala cara jani melajah mati. Ulah jani si melajah, ulah cicang melajah mati. Ah. Ulah gitu deh nih. Pemani di mati linaran pang sing kuyangan. Alah ya, gitu. Oh. Ayo, cang. Cangkal melajah mati, pang cang linaran nih, jani. Oh ya, udah lagi jet ya. Jet cang, cilaka dén cang liak, nggak jet cang. Inggih Ratu Ida Dané sinareng sami, pamekas pamedek sapangrauh panangkil driki ring jaba pura. Titiang saking rombongan Calonarang nunas ping banget mangda meneng dumun jebos, rintukan titiang jagi pacang matur amatera. Majeng ring dané jero bendésa adat Désa Pakraman Banjaranyar, Kecamatan Kediri, Kabupaten Tabanan, sané banget subaktinin titiang. Ritatkalaning nyanggra minakadi puja wali Ida Betara driki ring Kahyangan Puseh. Sakéwanten sadurung titiang nglantur, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara, dumugi Ida Sesuhunan suéca ring iraga sinareng sami, lamakana prasida pamargi Ed upakara mamargi antar, asapunika taler, mugi-mugi raga sinareng sami ngamangguhin karahajengan. Ya, itu. Om Swastiastu. Nah, niki ri sajeroning asapuniki napi tetujonipun? Boya ja niki maajum-ajuman nénten. Iraga ring Bali sampun loktah kraos seni lan budaya. Ri sajeroning nincapang taksu calonarang patut madaging asapuniki, wénten tari-tarian, wénten nak makutang, malih bos wénten pangunyingan. Ri sajeroning pakutang punika sampun janten nganggé watang-watangan. Liak punika wantah parilaksana sané tan manut ri sajeroning agama. Nika wénten ring sajeroning angga suang-suang. Sapasira ja sané maparilaksana tan manut ri sajeroning agama nika mawasta liak. Mangkin uningang titiang desti. Napi desti punika? Sané mawasta desti punika wantah nyuti rupa. Uli manusa dados cicing, uli manusa dados céléng, uli manusa dados bojog, uli manusa dados beburon sané tiosan, dados badé, dados jaka tunggul, muah sané siosan. Nika mawasta desti. Sané mawasta teluh nika napi? Sané mawasta teluh nyakitin ulian acep-acepan, madasar antuk japa mantra, nglincarang dasaksara. Yén sajeroning ilmu pangiwa, nglincarang dasaksara punika puterané ke kiri. Saking dasaksara rinegep madados pancaksara, saking pancaksara rinegep madados triaksara, saking triaksara manadi dwiaksara, saking dwiaksara wénten kojarannya ongkara ngadeg kelawan ongkara suksan. Yén Ratu nglarang minakadi ongkara ngadeg, nika mawasta ilmu panengen. Yén Ratu ngwéntenang ongkara sungsang, nika mawasta ilmu pangiwa. Awin niki nircaya lingga lawan niscaya lingga, ngamatiang nglawan nguripang. Ngamatiang punika mawasta pralina. Nguripang nika ilmu panengen. Kéwanten sami ngastiti Widi. Sami madasar nunas ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Tan wénten jelema sakti artiné niki. Bagi semeton ané nglarang ilmu hitam, ilmu magic, ilmu setan, buta, buti, kala kali, tonya né ada tukad pano. Ngiring mangkin. Rauhin titiang. Yén ten prasida niki watang-watangan niki. Titiang niki dalang saking marga ngiring apisan. Dija kayun Ida Dané. Dija keneh ibu samar medi tonya pedone dija. Ané demen nyaga-nyaga dini di pempatan sanggulané mai. Nggih. Duaning niki malih pisan, yén malih bos-bos titiang ten prasida ngurip mayat-mayatan niki, titiang macentok. Yén ten tiang prasida, sira ja sané ngacep mriki, mriki jebos. Dija ya bani kal mai. Rebut ajak pecalang Banjar Anyar. Mriki jebos jenengan raga tiang kal maguru. Tiang sekeluarga titiang maguru. Tiang sampun mat niki ngrereh guru kema mai. Nika sampun anggap tiang umah. Mangkin driki lebar tiang, mangda Ida Dané nyaksiang sinareng sami. Yén ten tiang prasida ngidupang jak-jak tas tiang niki. Nggih, mangkin. Tunas tiang ring jero mangku. Ibang yang ngomong. Ané dua ngacap, ngacap pun mangkin jebos nggih. Pang tan idup niki. Nyak mati ketanam rasanya. Iki, iki, Tirta. nunas tepuk tangan dulu nih. Ampura ring panitia Calonarang. Galah duit tiang selang jebos. Mangkin dados sampun lanturang. Apang kita suba adi. Melahang tegak I Déwané, melahang tegak I Déwa, mapan suba ada lantas dini di ajeng Ida Sesuunan. Matur, matur I Déwa Adi, matur. Majalan adi majalan. Da tengah-tengah kenehé uwogang, uwogang, uwogang gumi Tampasaring pang becik. Nah, apang kéto suba, apang kéto suba. Majalan, majalan I Déwa, majalan I Déwa, dija kenehé. Ungsi tongosé suang-suang, ungsi tongosé suang-suang. Léak ki Pegung. Apa dulu, Cé? Ané ngajak mi? Rarung menék VIP. Ada yang mengunci memunyi apa? VIP. VIP. Makané duur jang, apa, cating jang duur. Apa? Yén beteng uyak siap bisa. Ka duur jang rarungé. Nasib cang meluluung. Bumi suba grubug, liak suba liu. Uling tuni dingeh nak undang liak, telah liak undangé. Yo nyak pesu liak, mio kalen berarti mio kelama liak. Suba pasti tu. Cang ané éran, cang ané besik dogén. Apa éran, Cé? Romi tanggal 9 cang urin main ngigel. Iya, tanggal 10 cang marepusuang amat ya, bo makira tanggal 11. Awai gén tau cang kal dini, jagon bagu. Setut ki bonyen, kemar kemir ditu. Léak ki Pegung. Ajot tu di, uling jam 9, jam kuda tu, beli. Jam 8 bang bepesu. Yén jam 8 bisa matak ada watang né. Berarti watang setengah matang ada né. Cang idih nyén ja liak paling sakti, é. Di jauh. Di Banjaranyar. Hah? Antian cang di perempat dajané. Wih, cing ujang né. Antian cang di perempat dajané, cang mulih menang kelod. Léak. Ada yang cibat begitu. Léak. Utara bukan-bukan. Maksud dia? Dajan Tentang né. Bukan, bukan. Coba sih. Dan utara, Dajan Tentang, Dadio. Bukan, bukan. Dadio. Tentang. Tuh, bukan utara, bukan, bukan. Oh, ané merasa sakti, ané merasa ngeliak. Ngeliak. Ané luh, ané si sing macelana. Léak. Woi, woi. Sawateking liak. Ané ada di Banjaranyar. Ha. Ané nglarang aji ugig. Aji ugig. Ané luh, ané si sing macelana. Bungut cai dini mapedau. Engkén? Ané luh Desti Tranjanau. Tranjanau. Ah, oke. Coba. Ngoyong. Ricak, ricak nang gumi tengah. Ngoyong gumi mau gurubug tidak tengah ke begitu. Ricak, ricak. Ah. Antangin ahian. Tegak tu, tegak, tegak. Léak sebab besu, amah léak tas bonen. Meh. Ngoyong. Aja. Bapak marang ngejengit giginé sujenan. Misi kawat Brimob. Sing kawat Brimob. Bu situ. Ona bébék. Jangan berbi. Orang demak jangan. Tiang nas dulu nyen paro anggo. Napi wasane polisi, hah? Napi seluarne. Becik ini top mundur dulu tak. Dale bangin. Yen dole bang pak mone bangkor de batang dia ne. Kudu ne watang ne. Pegriam ada. Ayo. Watangan sing nawang unduk. Maksud cie? Konen pernah na pesu, sebuah pesu. Nak ejakulasi dini dan watang ne tau. Ada kena. Pesu-pesu belum malu. Saya ejakulasi dini ya. Watangan pasti sing takut. Boy nak bangkok ujang takut, apa otak susah nih. Siapa? Gedé, Bu, nyengeng, Bu, Bu. Gedé biasa. Ha, gitu. Yén neboin jang nak lo kéné-kéné, inget jang. Napa? Né ada anak macan gersang. Maksud macan gersang? Manis, cantik, gairah, merangsang. Tur juara gersang. Cang. Cang maan masih. Engkén? Né modél né nang, oh. Engkén, oh? Undel bébék alun-alun to. Adi kéto? Undel bébék alun dayung. Coba. To mara ci udah turun cang kersang. Hah? Cang bis kesakti né. Engkén? Oyong malu, tulis cang malu pasti ngemerak kerak kado cang melajah. To céwék to, ibu-ibu to, celana dalam tawang cangé. Adi kéto? Coklat celana dalam to. Sing percaya. Sing percaya. Hei. Periksa. Oké. Sing cang lain. Periksa, fakta adalah membuktikan. Kucing dong, Pak. Ada celana dalam tawang. Hah? Kayak ngawanan BH tawang cang. Tahu campuran né? Kuning. Nyong. Oh, ada yang cang biar ada watang. Wih, dagang sosis lewat. Sosis pasang-pasang tuh ya. Ide sosis. Oh, nggih, mriko, genah mun mriko. Lesu dusun musolah san tungkeng-tungkeng. Calon orang sakti sembarangan. Maksudnya? Pementasan calonarang. Oh, nggih, terus, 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 terus. Nggih. Teman cara pok jero tau. Ada sakit apa? Jit ni makinyo kang. Teh botol. Yén to mangentut di kerapé téh. Pengen. Yén di temukuan dot di bian leneng. Kéngkén dadiné. Bom, bom, bom. Yén to jepin tepung bisa godoh. Cai dia, dia. Sing kéto. Ya, saya berpikir nyelanjah nih. Gus, Gus, Gus. Kelas kuda, pusing. Kelas kuda, kelas kuda. Pusing. Kelas 5 SMP. Nak Jawa. Suba sekan nak Jawa di lima. Ih, luung sujénan bibih masih di tau. Isi sepasi giginé. Aduh, oyong. Das kejago kompak. Orang-orang nak nuné Betawi mejujutan. Nggih, nggih, nggih. Cawar mikir, cai. Apa ora cing, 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 cing? Hebat. Awang betik. Oh. Nggih, cang. Cawar mikir kanggo cang nggih. Ya, di sini. Ini kéné. Ini kan. Biar liu liaé. Oh. Ngibur. Oh, ngibur ini. Magening. Magening, magening apa, Jisal? Magening, magening, magening. Kenapa? Gending, gending, gending. Gendingané Kopi Junior. Hah? Apa? Kopi Junior. Samsat bungut cainé apa-apa. Koboi Junior, léak ibu. Anak kéné dong. Sekian lama. Léak ketika nih. Mau ngaji Rhoma Irama lah gending tau. Kopi Junior. Ah, Kopi Junior. Hai kamu, hatiku dag dig dug saat aku melihatmu. Sampai king soda nih, bunyi duri belakang tau. Jatuh di hadapanku membuat aku buru-buru mendekatimu. Kau bidadari jatuh dari surga di hadapanku. Léak, léak. Cungil? Kau bidadari jatuh dari surga di hadapanku. Ini, Bio. Léak, léak. Jenengé? Léak nih. Bocah nih. Bagaimana nih? Heya, oh, heya. Di TV cénak léak, léak, léak. Ulang, ulang. Gending Rhoma Irama, cang bahasa Indonesia, ci bahasa Bali. Eh, Jen. Ah, menunggu tuh. Aneh, aneh. Sekian lama. Coba, ci bisa Indonesia, cang bahasa Bali. Bo? Ci, duduk. Sekian lama duduk kan. Sing kéto maksudnya. Sekian lama aku, bibir ngomong-ngomong dong. Sekian lama aku menunggu, nunggu kedatanganmu. Suba makelo tiang ngantosan antuk kerauhanmu. Datanglah, rauhlah. Kedatanganmu kutunggu. Kerauhanmu kutunggu. Nah, coba, Ci. Datanglah. Mriki ja. Kedatanganmu kutunggu. Kemrikian. Nih, amah dulu kemrikian, oh. Amah kemrikian itu. Kemrikian mau jadi aspal. Kéto. Again. Gendingané cara jani, ya. Ngapa? Oleh persatuan ini. Again. Unduké niki. Mi bungut, ya. Dadi saksi tresnané. Ngaturang ayah ring Banjar Anyar. Ring Kahyangan Puseh. Banjar Anyar asri dan lestari. Dia Pangastun joh titiang rauh mriki. Uling Mengwi teked Kediri. Majalan ngaba montor, ngebut plai be-70. Ayo 70 nih. Oh, sudah 800 apa cangai? Oh, ini ampe mau pindah ke spion. Apa ampe pindah ke spion? Dia nak ngaba masih montor. Apa, apa, Ci? Dia teked lo ni mati montor cange. Apa, Ci? Di. Apa ngajak mati montor, Ci? Lah, lengis nih. Sing belian apa Pertamina ditu? Apa belian pis sing apa? Didik ling gumi di Jogati cuma ngasih bebibi pis. Terpaksa dandan cange. Dandan cange. Oh. Uli-uli jod montor Ci lengis lah tu. Ditangkit lah. Lah, lengis montor cange. Ah, dijot lah lengis montor Ci. Ditangkit, eh. Bong eta pang idang dan dekat ini terpaksa dandan cange. Nah, neto betekol cange. Oh. Uling jod jenengan. Di samping. Maksudnya kengken? Uling dija ci nanan? Uling samping. Cang mau takon kenci. Aku takon ci. Iya, lu jadi ujang ada. Logo. Yang lu buka. Ngedang. Di samping. Nanan. Eh, benar, Ci, benar. Akhirnya nekat cang dini. Nekat ci dini. Ngalih cang dagang lengis ane matutup. Oh, cang dagang lengis matutup. Sing apa pipis? Oh, benar, tahu. Tok, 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 tok. Dagang lengis tok, tok, Ci. Kau dagang lengis, eh? Oh. Tetapi, Pak. Takon dagang lengis, Ci. Tiang nuas minyak. Ah, udah tahu? 10. 10.000. 10.000. Ah, udah gitu. Jangan ini lengis. Ah. Berpikir, Cang. Ane tak berpikir. Joh ngigel. Ah, coba di Banjar-Anyar. Bu, tiang joh ngigel, bang tiang lengis benji daso. Cai sama pipis, kita coba di munyi kita. Iya, mau celap ibu aja mau lengis, Cang mau cuak. Leak maling dadong ngelamit. Ah, apa aja usah. Hah? Ngibur jadi. Ngibur, Bin. Ada barong. Ada barong. Cang lah barong. Ci kenang itu, ci kan bisa makenang. Makenang? Ah, makenang tu. Kan desi dikit, desi dikit yang kenang tu. Mesti gitu? Ah, iya. Segitu perintah san tu. Cang alih barong. Oh, busan orang agak makeluang. Ah, ya. Cang makenang, cang mak barong, cang nernak barong cuma. Kawin cang barong aja buaya biasa kawin silang. Yen cang lo kawin sirih. Ngoyong malu. Barong. Barong cang dulu men, ngoyong malu dia mau nih mak cang. Ah, leak, bawa barong apa? Barong apa tau? Barong apa tadi cang nak nernak barong. Nah, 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 ngalih, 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 ngalih. Pak Duk, Pak Duk, Pak Duk. Pak Duk, Pak Duk. Oh. Ah, nah, apa itu? Wow. Nah, lo barong siapa ngelijit? Kengken komando san. Pak Duk, Pak Duk. Bo. Leak, udah kok, Pak Duk, Pak Duk, Bo. Suba ten macedik, Ci. Cang, gua biasa sama cedik ribut. Lambung kita sebagai gong ini ujang mulih. Padeg, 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 deg, tak sambat tas kemudian. Barong. Baru tidak cuma ngomong gitu. Dua orang. Ulang, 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 ulang. Ah. Barong seken, eh. Barong seken, leak. Barong. Nah. Apa barong kurang, eh? Kesisip, Cang. Ini barong apa nasi jenggo? Ngoyong, barong dulu, men. Barong muani, sing yo melali, melali minggu. Kengken kau ban barong. Ngoyong, gamal maju tu. Tadi sing toro sing gamal nih. Kamalang, ada ci lalu. Enggak, Kamalang. Lemah tang cai. Uyut. Yo, yo, gawat, Cik. Tolong, Cik, bahaya. Yo, yo. Os, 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 os. Baru pulesin mencelak nih. Os, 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 os. Gitu. Lihat. Pakai ngalang hilang sakit, eh. Ayo, sida belum. Oh. Ayo kembali lagi ke atas kaca, yuk. Jawa-awangin, Cik. Ayo. Eh, ayo. Sabar, yuk, sabar. Ayo, dah nih. Ayo. Aduh, lalu itu siapa? Layak, coba kali. Bisa kamal kéné manuk rawa? Bisa? Manuk rawa bisa? Ada nak tekau. Nih, lihat ibu. Manuk rawa bisa? Sing. Kado bagus buru kasih manuk rawa. Ah, rejang mererendek, kan? Rejang ke dewan-dewan. Bener, Cek. Ijang jangi janger anak ijang. Lihat tuh rejang. Ini kasusnya. Ngoyong. Kena, manuk rawa bisa? Beseng meludeh, bayo mal uleh bawa. Tidak itu kejengit. Ya, Bang? Ini gedé ngekek sentuh. Kek, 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 kek. Hei. Grubug né sing gedang macanda. Uling tuni grubug léak. Tidak, Ci. Jani kéngkén benehné beneh. Oh. Kéngkén benehné. Kéngkén benehné jani tolih, Ci. Ah. Nyambut lah mati. Bawa mati. Liak. Liu. Tuh, cang tuh, Bang Ajak. Kéngkén. Jadi kéné. Oh. Bang Konyo ngajak atur daya. Saja. Inggih, para semeton titiang riki ring Kediri. Sané-sané wau sampun polih, napi jero mangku titiang polih ngatag. Mangkin titiang ngatag sing mani, sing mulih sing mani. Jadi ngatag. Ngatag. Ah. Amah, amah, né, amah. Ih. Iya, amah. Apa, Mak? Ngoyong, kurenan cang dong layu bunga, eh. Yén cang amah liak, kurenan cang ngamel ke pemenang. Kan umahné mula ditu. Sing misi lampu. Misi, misi, misi. Misi, pang prak misi lampu. Main mau main misi lampu, sedot kita semenin. Lampu, siap. Kurenan cang awak mau bening, misi lampu, men. Aduh. Wan kena dia ni, kengken. Cai, nak, cai. Sekan salah satu ancang usan. Sekan si Perwira. Deng bak si tedok susah jadi. Semeton titiang ring Banjar Anyar. Pang ten pocol, wénten calonarang. Sira sané nglarang aji ugig. Sangkaning ban melajah, sangkaning ban nuas, sangkaning ban meli. Sané nglarang liak ugig. Durus, mriki santukan Ida Betara napak pertiwi mangkin. Mangkin sampun cinayang, mungkin ririh pangliakan Ida Dané sané wénten ring Banjar Anyar. Belah munyi situ. Hah? Titiang masih nunas. Kata ngaturang ayah, sangkaning suci niscaya ngaturang ayah. Titiang nunas sing para semeton, titiang sing perlu asané sakadi wau pireng titiang di nyaman titiang. Ngudag ngatag liak sa Kediri lucu bagi titiang. Hah? Sampun dumun ring Kediri, sané nampak-nampak riki dumun. Sané nampak-nampak riki sira ja seneng. Ngelarang aji ugig. Pangliakan. Napi saluirné. Durus mriki jak sareng-sareng ngatur ayah. Sakéwala asiki manten pitunas titiang. Yén rika pangliak nguliang keturunan, liak ban ngidih, liak napi saluirné. Aja. Ngiring mriki. Sakéwala, pirengang, bet-bet di bos kupingé, karna wé. Yén sangkan nika pangliak nguliang panugrahan sugra pukulun Sang Hyang Betari. Ampura. Titiang ten purun. Sing perlu titiang ngundang liak, asané wénten ring Danyang Teteng, pemenang Kediri kukuh. Bes joh minab titiangé. Bos joh saja. Sané nampak-nampak riki dumun. Durus. Titiang saking kekeran mengui titiang sané arsa, sané kayun durus titiang. Titiang nang bili ring di Palembang, gepong titiang. Durus. Titiang ngantos. Riki ngantos titiang, sing perlu sing tiang ngalih dengos, di dengos tiang mapayas, pedalem tiang nulah umah nempan bangkén tiang. Yén prasida. Wit sangkan titiang atur ayah ring ajeng Ida, nika mawin titiang bani sakadi riki. Boya ja titiang macedok, nénten, titiang puyung. Semeton-semeton titiang niki, ninin titiang, mbok titiang, mémén titiang, pekak titiang. Sané ngelar pangliak ugig resi no cang jano. Terus, mriki, mumpung wénten galah kacunduk sareng titiang. Sugra pukulun, titiang pangabih Ratu Mas Ayu Menik Meketel. Niki sampun titiang saking Mengwi Kekeran, sané kayun, sané arsa durus mriki. Niki titiang. Durus! Sampun dadi pemenang. Delod titiang jaga, bis joh titiang nang kaja ka pemenang. Delod titiang jaga, yén saja pastika ririh. Asiki pitunas tiang mangkin, sangih tebos. Siung, taring, sabuk, napi saluirné. Ngiring, mriki. Titiang ngantos riki pang tan rugi titiang. Pang pisan titiang polih ngatur ayah ring ajeng Ida Sesuunan Ri Puseh. Sané arsa durus. Mriki, durus. Sakancan léak anlo di sini. Jin sétan demit gamang makebeng. Mriki, durus. Titiang nyadia riki, yén ten purun sakadi semeton titiang wau. Niki. Nyaman titiang tumplir ring Pejaten. Pangabih Ida Ratu Manis Mas Taling. Niki. Titiang. Durus. Ten jang ajoman déwék, titiang wantah damuh Ida Batara, titiang ngiringang Ratu Prabu Ratu Gedé Mas Taling. Sira sané wikan anglarang anlo. Aji ugig. Sangkaning ban melajah ulian keturunan. Rauh mriki. Ka ajeng titiang. Titiang jantos riki, pang ten tiang mlebos mulih nyén pasing rugi jam 2 pantes wani ngundang. Tiang ngantiang sing jam 2 bin mani semeng jam 7 alih ja tiang yén demen bisa ngléak. Titiang mriki wantah ngaturang ayah, ngiring sesuunan Ida Dané riki ring Kahyangan Puseh napak pertiwi sugra titiang. Dumadak Ida ngicén titiang wara nugraha, ngicén semeton titiang wara nugraha sareng sami. Antiang malu, mungkin kebareng saja pangléak Kediri yé. Terus satuan cang busan, sing perlu cang lén jojoh. Mirip penonton-penonton dini ané bisa, ané melajah, sampun ané melajah, lek ngekuh tiang enam. Mirip sing nawang ada calon arang, BBM timpal malu dén mai. WhatsApp bin sih. Oh, tuh Instagram pepuluhan ada ané tahu. Ayo. Orin mai rereh titiang mriki. Titiang nyantos di belakang titiang nyantos. Sasatuan Cibusan. Ayo. Dani buku tawang gumi grubug ini. Gumi grubug. Tangkilang. Gusti Patih. Ayo. Sing benah bertago. Jalan. Raden Melun Daning. Iya. Das bangka tuh. Nggih, ampurang niki dan kuluké milah ngono. Bin ngeliak di Klungkung, bin di Kiring Banjar-Anyar. Nggih, dumadak-dumadik selamat rahajeng rahayu, tumbén seumur hidup neno. Di Kediri nyidang nyetop montor dini gén tuh. Hebat ulang tahun Ida Betara nih. Yén di tongos lén bonge Calonarang pejek sing bani nyetop niki lalu lintas umum, Pak, gitu. Yang betaén jumah gitu. Wah, Calonarang tutup bakat jalannya. Pak, kurang tutup jalannya nak beli pentingan truk lewat punapi. Nah, rang dene penekang ke truknya minjep, Pak. Makanya raga taén berdebat gitu. Wih, jujur nih, yén jani ngomongang gumi Bali apa buin gumi di Kediri, peh, teu bawa apa-apa se, apa buin di Banjaranyar, pura baru, semangat persatuan, kesatuan semeton iki luar biasa. Nah, pura bareng-bareng, wah, uling kudang tahun tuh, pidan purane joh, betah jadi joh, tegoh. Nah, memang begitu. Dan pura niki audalan Ida Betara karya ngenteg linggih niki paling magejeran karena disertai dengan getaran Gunung Agung. Paling magejeran. Bakal raga yang ngomongang taksu Bali sing ada ngalangken gumi Bali mula. Yang ngomongang Bali sing ada ngalangken Tabanan, Taban, Taban singgasana, tempat berstananya para dewata-dewata makejang. Pura apa ada? Pura Taksu ada, pura tongos nak metajen ada, tongos ngalih pemagus ada, cara ngemaling ada. Lengkap. Di Tabanan nih, balean liu, kerauhan hobi. Tabanan. Orang tiang jumah tiang mara ngaturang bakti, wong di samping, oh, gitu. Ngentu bisi kerauhan bin selemang dasnya ketong langsung, oh, suud, suud. Biasa tuh. Aman jani sing kena ban. Jujur niki nak kadang-kadang jani kerauhan tuh ngerepotin, sing ada hubungan dengan Betara kerauhan. Yang taén gitu, bapak nang bidan Kapolsek di Mangku, mau ke pura apa pistol. Nyén nawang ada kerauhan ngawag-ngawag ngai huru-haranya gitu. Ajan berukul marung, om bur buas. Cek aja 40 muspo 38 kerauhan. Nyén oleh ngejok dan ini. Oh, beketisin tirta sing nyapah konyang dudus bendupa sing nyak pistol jemak Betara yén sengken niki Betara mangrauh niki maju satu-satu gitu. Oh, sadar, sadar konyang. Nya ajak pelor Betara nih dong. Maka jani raga dituntut niki di Bali kéngkén iraga pang seken-seken percaya. Inilah salah satu bukti nyidang iraga mayadnya, nyidang iraga ngelaksanayang upakara dengan semangat persatuan kesatuan tanpa hari berturut-turut sing meletus. Yang di luar negeri gempa 1 hari 2 jam meletus. Jumah uling naik status gempa 30 menit meletus. Uling naik status awas pa siaga mah dak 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 cek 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 meletus cuma langsung. Betul bedanya. Makanya yang ngomongan Gunung Agung ini jak ija nak kéwehnya tuang kéwali raga pang tanggap hidup di Bali. Yang ngomongan gumi Bali sing ada ngalang seken nih kan. Gumi Bali ini hebat, Tabanan wah ngelah seniman luar biasa, Pak Mario, Ketut Mario. Gedungnya konen pragat kayak nih mau pas-pas yang payu. Hebat tuh. Maka di Bali niki raga harus ngelestariang seni, lestariang. Maka nak Bali kan nak buduh-buduh tapi nak betul-betul seken. Oh, barong ini ngelawang begalawang tungling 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 tung. Oh, liu oh ada nak muspa. Barong biasa-biasa nak kerauhan gitu. Maka zaman jani di Bali niki ané-ané lestariang adat. Gambalnya sekegong do. Calon-calon mangku nih, betene manis adat pakainya dhuwurnya mangku do. Dia ngalih pakaian gini. Kelau dan berumun warnanya. Yang jumah jange ngalih penabuh kéweh makin jujur zaman jani game online kuat. Kurnan zaman jani sing nyak metanding nu Facebookan. Yang pidan Galungan nguntul kene nyecepet jani nguntul ngai status. Dadong-dadong zaman pidan sibuk metanding zaman-zaman jani dadong-dadong len. Ada nagih meli sandal apa pupik apa adane itu. Aja meli sandal ane ngantri tengah ke dia. Dadong-dadong ngantri jani meli sandal, dadong-dadong jani sing nu menyaluk apa-apa kamban-kamban ngeleber melejing. Zaman jani dadong melejing, tiang lah dadong 82 umurnya nyaluk lejing tuh. Lewat di jalan ini luung bujek tepuk kepak kelipuk kelipak mara bakin ternyata lejingnya lebih. Jit bekisut nu lejingnya lebih amat ya gembolan jit nih cara bekecot tuh. Kéwala iraga di Bali sing masih dadi bingung zaman jani tuh. Karena liu serangan-serangan masuk segala macam, serangan masuk segala macam, teroris masuk, segala jenis paham masuk, iraga pang tanggap. Di Bali niki lengkap ngelah. Valentine ngelah tumpek kelurut. Hari lingkungan hidup ngelah tumpek uduh, ngelah tumpek kandang. Jadi di Bali napi cicing mulai hilang. Isu rabies cicing Bali ditembak, pak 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 pangke. Teka cicing ane sing karuan jenenge cara cicing, orang cicing boyo, orang bojog didong. Endep nemen dampar tegehne. Bungut sing ngenah sisan awak ke nangon bungut bedik mebonyot. Cicing belog-belog tuh. Negak, negak. Bangun, bangun. Ayo, adane keren-keren. Frankie. Siska, cicing madan Siska ning langi blotong adane. Bali berlaku dan itu. Makanya raga harus melestarikan karena napi cicing Bali nika taksunya Bali, cicing Bali nika ane nawang situasi, cicing Bali nika ane tawang kengken sipta alam. Cirin bumi, yen bumi nika kengken cicing memunyi. Yen bumi kalau ada teko penyakit cicing, makanya kadang-kadang dengan cicing memunyi sandikala. Sandikala banyak cicingnya. Pas bungutnya mula bungut cicing ya. Iya, ada bosnya teka yang cicing Bali, makanya orang yang bos teka. Bosnya buat teka tuh. Makanya kena ben igone dil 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 dil, jadi cicingnya tal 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 gitu. Jadi dan cicingnya juga dil dil cicing Bali tuh. Makanya ada tamu tuh. Aduh, ini teka tuh. Angon pinget tuh. Yen bos sandikala penyakit. Yen mulai jam tengah 12 cicing munyi. Lo dumai bu bisa ngeliat. Yén terus mamunyi, dajan umahé bisa ngeliak. Gitu. Cicingé ngamah katik saté, Bapak. Tapi yén mamunyi keras, bisa ada sing beraturan. Jepit pintu dong. Cicing, kemana besik cicing, Blen? Kondén buron-buronané lén. Buron-buron jaruh di Bali ada, buron buang ada, kambing. Pek. Asal buron bajang, pek. Buron jaruh tuh. Makanya kenapa kambingnya ditegul, ditebul zaman pidan ngintip nak manus, kambingnya ngintip, pek. Ngajang, ngajang, pek. Tuh. Cecek ngelah simbol, cecek ngelah apa adané madan makna. Makanya ngaé banten Saraswati munyin cecek pinaka suara patut, pinaka suara pamuput. Cecek. Cecek nang orang cecek tuh. Makanya yén cecek mamunyi tolih masih munyiné dija, yén kelod kauh munyiné bogbog, yén kaja kangin patut, pang nyak patut munyi pas kelod kauh munyi kisidang aba kaja kangin. Plastikin ceceké gantung kaja kangin. Yén sing mamunyi bangka. Makanya yén pidan munyin cecek nak lén, nak pidan di désa mamitra cecek mamunyi. Suara tidak setuju tuh. Mengkep-mengkep kéné pidan zaman jani kan Facebookan. WA, BBM, zaman pidan kan mengkep-mengkep. Oh, kode. Oh, kode, bawa ke cecek munyi sing cocok. Apa kadén gaé itu kéto artiné. Lolos uling munyin cecek ke tengah kamaré, tuké ngetarang. Bede, bede, bede. Bede, bede, bede. Bangpo. Tuké milu makebek kayang tuké. Bangpo. Pokén. Pokén. Pragat gaéné pesu mulai biar muka pintu kamar dongkang ajak katak ngetarang. Matakon yo. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Itu pang kuda maan, pang kuda maan gitu maksudnya. Makanya ciri tuh, onyong lah ciri bakal raga di. Jangan menyepelekan ada-adanya binatang-binatang yang ada di Bali karena onyong lah ciri. Ingat ugan cerik pidan. Aé penjor, ajaka menjor kéné lamuné, ajaka gandong, masang nyuh, malah bungkah, pala gantung, zaman jani lén modern guminé. Galungan jumah jani bekewah jani. Yén Galungan pidan simbol kemenangan Dharma melawan Adharma, Adharma seken. Makala ada penyajan, nyajang, sekenang Galungan jani bawah tegep kenehé. Makala ada pengejukan, juk, gejuk, negul, céléng. Céléng nika sifat tamas, ikatlah sifat tamas dan sifat rajas dalam diri manusia, tegul. Mulai penampahan, nampah, ngetep, matiang, membunuh sifat-sifat tamas, membunuh sifat-sifat rajas dan sifat-sifat angkuh dan malas. Pemati céléngé mara tancebang penjor simbol kemenangan. Jumah jangé lén. Hari Minggu nancebang penjor. Hari Senin ngejuk langsung nampah. Selasa memunyah, Galungan memules. Onyo bemanis Galungan ngereh, onyo. Nyepi kita masih ngerupuk nang orang pengerupukan. Nang orang ngerupuk nika kadang ngai kerupuk. Sing. Ngerupuk nika simbol daripada bahasa kias, artinya peruput, peruput nika napi kurungan. Siap nika simbol dari mana madan kebebasan. Kéngkén carane makanya gaé begogoh-gogoh iban ke kekurungan, celepang kala ke tengah, arak mila kila-kila barang-barang, oh, selatus somya. Pemadai kurungan lén. Sal bubung gerupukan, kerupuk melinjo beli di peken. Kempu ngemah kerupuk. Sing masak soto masih kawang kerupuk kan. Pang idang nyepi, kan idang nyepi kerupuk melinjo amah amat angkolongan tuh. Tuh amah uling sore adan. Sebuah kan nyepi ngomong sing idang. Jeg ketelun idang nyepi to. Intiang kurnané nak mula kéto, kija-kija, jeg pokokné perlénté, kurnan tiangé, bo. Yén orang kurnan, sing ada ngalang kurnan tiangé, jujur niki. Kija-kija magelut. Jalan-jalan magelut, maka tiang semakin nyantep, yén pasal boy demen jalan-jalan, tiang magelut sengaja gisi tekekang, unyu nang orang, berapa Pak Asisten, Pak Yatno. Wih, sengap romantis, sebenarnya sing, kenapa gelut? Yén to lebang magenep beli. Makanya harus gelut nih. Bila perlu tagul ban ranti bungut nih. Makanya beda tipis. Anak romantis dengan anak demit. Beda tipis, makanya hati-hati zaman jani niki. Ampun anggon iraga siapa adané ciri di Bali pang tetep iraga ngamong agama Hindu, pang tetep iraga magama Bali, pang sing iraga ngesap tekén agama Hindu, pang sing ngesap tekén agama di Bali. Nak tua nika dueg-dueg san. Rangda gaé. Pang ada jejeh, pidan kayu saputin. Kayu ajak ngorta kaki-kaki bin selemeng Galungan mabuanah apa nged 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 kayu ajak ngorta. Céléng-céléng ajak natab. Céléng nika binatang yang paling malas, makanya nyén ja punyah cara céléng, bo. Punyah. Nah, kalau asal nepukin tiang minum, nak minum di jalan ini bukannya anti tiang ampura. Bukannya anti, tiang hobi minum. Nepukin minum Red Label, Black Label, tenuk kelas bawah tuh. Iraga lén minumannya kelas atas, bungkak. Melukat gén terus tiap hari, gelem tulen tuh. Kalau di Bali nak kadang-kadang kéweh nyatuang zaman jani, cara penabuh niki luar biasa, semangat, semangat. Wah, kayangné ajak ke PKB. Duduk bungan Jepun. Hebat. Oh, nih pelatih nih. Ini sudah godogan nih. Pak pelatih. Oh, sudah jeding potongan Pak. Hebat, ganteng-ganteng penabuh, tapi nu kalah gantengan penabuh niki kén jumadangé, jumadangé ganteng-ganteng, lebih ganteng, umurné wayah 79. Paling muda 79, oh, nya sujenan. Makanya asal besuun magambel bin buané, iya magambel ke setrén mamir gitu. Makanya iraga harus ngelestariang gamelan niki karena gamelan adalah gamel-gamel pegangan hidup. Pang seken iraga melajah tabuh, pang seken iraga nabuhang awak, pang seken iraga nyulurang raos. Gedé Prama kan ngolin. Kalau kita mau, apapun bisa, gitu kuni, tiang ngelah timpal nih, bui teka timpal tiang ini. Bui teka. Oh, bui teka. Ampun. Ampun. Oh, durung, durung, di lablab boloné pang adi lebon. Iraga di Klungkung, perang dunia mau repes. Wah, kata mau nelpon bayané, ngap aja ngap di Klungkung. Ngalih deh, bekal makin buatangan nih. Wah, rang dunia mulai jam petakonan, wah, ngap kijo tuh. Nuan malu nuan di jumadangé nak biasa yén Tabanan ada sing ngaran calon orang Tabanan kuat-kuat, tebakan kuat, yak, yak, yak. Jumadangé bapan dangé bidan tukang rangda top. Ke Klungkung, Karangasem, milah tebak, yak, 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 sing kéngkén. Mulai ke jumah gugut legu. Demam berdarah. Keris nebak sing kéngkén, legu ngamah bangka, coba pikir. Makanya sing ada jelema sakti di gumi ini, sing ada jelema sakti saja di jagat. Karena apa? Yang paling sakti adalah Tuhan. Aku tidak akan pernah memilih orang yang pintar. Oh, Pak Ngigel. Oh, betul. Nah, nah, nah. Oke. Hebat. Betul kene polone. Lihat. Nggih, Bapak jeding terus. Engkén kesekan tuh gambar dong. Bang Tompel. Yé, kadén cang permén gula-gula. Jangan sih, jangan. Woi, celana kelas, woi. Celana. Tuh, banyak. Ada sing jauh bungutné. Hei. Eh, madiang. Penyu, madiang. Adi penyu orang, Ci. Apa dah? Kura-kura ninja. Makelo sudah bawa dewa. Cak adi jelek-jelekang kéné nih. Pas kena di mangku nyang. Putih-putih udah. Hebat mula calonarang di Tabanan. Nggih. Seka gong matenda raga ke langit kan. Gaya gitu ya, One. Jenang menjelek. Kenapa tendoin? Ini tendoin. Gelem-geleman, One. Ini damuan cepot bisa di ngidang, nah. Apa? Rumah sakit. Nah, gitu, ngoyong, ngoyong lah. Pak Klian. Iya, iya, Pak Klian tuh. Ini saru nih, Pak Klian. Tegeh aja udang. Ketawa anjing, kenapa udang tegeh? Apa? Pasti kena lengar. Ci walik, Ci. Lengar, lengar. Ci nawang beda nak lengar ngajak nak mabok. Apa bedané? Bicang takon kenci, Ci nawang. Iya jelas ya nak lengar sing mabok. Ya nak mabok, mabok. Sing. Mainin. Iya nak lengar, taén mabok. Yén nak mabok. Kondén taén lengar. Ini bersyukur. Berbanggalah Anda menjadi orang koplar. Ini, gedé, nyung, nyung. Jagur aja, oh, ini udah, nah. Ini nak mau balik calonarang ini ya. Aman, Ida Betara dini paling aman. Tadi kata, lah dodé. Aman, saya ada bani nyerbu, main ngomong. Ditinggal kakek Bisma. Kakek Bisma, orang di jero mangku. Maafkan cucumu Bisma. Kakek Bisma, orang sisi waleh-waleh, macam-macam sih. Maju ya, Gayu. Angel dini gumi Tabanan, dini Banjar apa nih? Gumi Désa Banjaranyar, Désa Pakraman Banjar. Banjaranyar, Pura Déwa Ratu luwih ning dija ngalih pura hebat kéné ukiran. Makanya yang di Kediri itu gumi di Banjaranyar tuh gumi hebat-hebat. Hebat. Rajané kalah sing taén. Tadi gitu. Pemenang. Menang aja ben sing dadi ubah. Apa? Kukuh. Gumi merkak dajané. Apa? Tunjuk. Gumi peminum paling ngalih minuman dauh nih. Apa? Tuak ilang. Gumi bobotoh dajané. Apa? Kajén. Gumi ngaé jukut danginé. Apa? Nah, bian tuung. Gumi gincer tabuan dajané. Apa? Penebel. Tebal nah penebel. Gumi bisa angkut-angkut lah nih. Apa? Siapan? Cicing. Oh iya, boy. Gumi. Apa? Gumi. Tuh. Gumi hebat-hebat. Lone. Gumi penyakit dauh dia. Apa? Keramitan. Apa tuh? Bungut burung tuh keramitan dah. Oh iya, jadi jumaci keramitan tuh. Bungut burung. Oh, berarti cocok cuma yang itu. Tadi gitu? Kan burung bungut sih. Ada jejak liu gedé. Rebut cang lornya, Mi. Dia kena maju. Ya, anyar gumi endo kan jelas. Rindu orang gumi dah. Bukti namanya cing ada gaya biasa di Gianyar juga. Woi, dah ci macam-macam nah. Mungkin sekali gaya memang tawang ci. Kenapa? Pesa sing lah. Motor ci tabrak. Motor ya tabrak. Sial sedunia aja motor mas nih. Peluang. Petelu tabrakan. Aduh, banné bedah. Spionné kelis. Rumah paling keras, bodiné pecah. Mau mobil jam mobil misan cangé ben. Iya. Kapné tagel sih. Masa? Oh, kayak tagel kayak seret gitu tagel. Yang beneng kapné ngena mesin ini. Masa tagel. Cita mah. Kene amat masih lagai. Angkala jani Tabanan bawa maju jalan bawa mau hot mic kok. Hot mic. Di umah juga nungkak ini. Memang sengaja prasasti itu. Prasasti. Prasasti pangaruh tertulis seni belongka-belongkaan tuh. Nah, cengket. Ai, ini gumi banyak maju-maju ini. Hebat itu. Gelem, gelem mulih nang. Ini kokoan dong. Kokoané jelék itu. Nggih. Ada gelem, gelem gini. Nyén sing orang pesu. Bukan. Nyén sing orang pesu. Idian cai. Tadi berarti si masandal nih. Mana si masandal? Jangan, Itu jang. Dengar. Sandal tiga. Itu. Nang itu jang cie. Ini kemudian salah di sana. Karena cang sandal. Kemudian berarti si masandal. Mencari Cina sama sandal. Ini mau kengken. Cina mangke. Ini si masandal tuh ya. Mangke kene lah sandal. Sing. Tinggal aja udah dane nana nonton nih. Benar. Tunjuk nih. Benar. Dah masandal. Yang ditunjuk di Kediri nih. Pertunjukan bojog. Nah, lupa. Pertunjukan calonarang, saya pertunjukan bojog. Bapak dija tuun, sudah numpang bis zaman pidan ganteng. Ngelanting, ngelanting dija tuun, Pak. Sange, las datun. Las datun, balik bojog-bojog. Kaja ci lenga ci. Kencang orang ci lenga. Jang sana, eh. Kencang nih. Ci tak ngelah sandal jelék kéto ké sombong. Mati coba ci ngelah sandal. Ngelah. Udah, saya nganggo ci. Apa sandal ci do orang ci luung? Ini sandal bela bela rapi. Apa? Bela rapi. Nah, kalah. Arpel. Apa? Becang lah sandal. Pangat ci ngurus dia. Orang itu tinggal beleh sing sing tadi sandal étika itu sing bagus. Di rumah étika tuh. Ada. Étika itu perilaku bojog. Bojog mau perilaku nih. Cing aja bojog. Nah, lutung. Kecau aja lutung. Kecau aja bojog. Jeneng cing bojog. Nang cing lutung. Cing bojog. Cing lutung. Kecau aja bojog. Hanya sesama bojog yang bisa berkomunikasi. Jadi yang bojog. Cing lutung. Benci apa? Sang Rama. Wah. Sang Rama. Ayo jeneng jelék itu. Apa? Ci ja, orang jang, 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 sana aja. Hah? Ci kang ngigel, orang jani, jang, sana aja. Yang orang ngigel? Jang. Nah. Jang. Ujang. Ngigel punya jang dong. Jang. Oh. Nyén. Wow. Ade, wow, belum mau sini minggu ne kéné dah. Meh. Umah, umah kéné tukang pasang sound system dini. Nduk kadang ci. Ini mana? Gemrong lo dah. Di mangku kayang nih. Ada mangku gemrong ngabecuk kena bila mila. Jangan. Mana, mana? Jangan. Sing étis kamu sandal. Elastis, sandalnya sing elastis orang ki. Nah. Itu, Jang. Itu, Jang, ya. Ini, eh. Oh, eh. Iya, oh. Nah, ini sana sih, Bu, jago kayak Pak Pedalang. Ini kan jangan. Ini kan boleh, ya. Nah, jalan orang imah. Loh, pecalang, pecalang, masa sana lo mesti nyemak? Ada pecalang berakin. Siapa, Bu, ya? Pecalang, sakit mani ada majaguran, pelai peragona. Weh, masa Adi pecalang, orang ci majaguran, cuma lenga. Ini nawang ada nama jagur, pelai peragona. Macam-macam aja, berak mikir macam-macam, balen pedong, eh. Iya. Dula, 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 dula. Jang. Nah, nah, nah. Tongos nah. Sombong sing ngelasana jelék kéto. Kararapil sing iki. Oh, itu sing ngene igel lho. Pangseken, pangseken. Angkat monitor dia, Dek. Cik, cik. Cik, cik. Cik, cik. Apa nih? Ah, mana mana lu? Ini kan mana-mana bogong. Temen bang si cengceng. Ye, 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 ye. Besuwut, Yan. Suwut, eh? Bo. Lihat. Si cengceng. Woi. Pendidik. Oh, ben, ben, si. Ada, ini kenapa wayahnya kan? Gua mau penculik, tidak gede, bo, eh. Kenyam, kenyam, kan, enggak? Titisan, titisan misi tali nelon. Guru Drona silap. Siap, gerak. Maju ke muka. Liak! Sing lemo né. Ya, cuman sing bang-bang liak. Eh, tabané gumi tenget né. Iya, gumi tenget pasang tomel. Ya, mana sing liak? Mana liak kamu, abu? Eh, nya sedot bawa sih. Wah, mes sedot ke kamu operasi yang banyak. Lemo apa né jambak keluar dari lemo, eh? Kadang si alo-alo kita udah nyetek liané aman sih. Mana liak? Teko liak main. Main, main. Teko sih. Sing jejak, udah, sing jejak. Tadi gitu. Udah, lemo liu, liak pulang. Hoi. Sebang warna, Bani, sing undang. Undang, bani mau. Mau undang. Iya, main orang. Angkat deh, angkat, angkat deh. Angkat. Sing mik ci angkat. Maksudnya mungkin. Suara ini bojok. Si bojok sini. Ini, ini, ini. Liak. Mai, mai, mai. Aman, kopel ajak sengah. Cing, cing, cing. Adi cang, adi cang, kedua ini dia. Melengah. Baju ada, ada, sih, orang. Nah, sokir abu. Nah, nih, bama, nih. Yang setelah mau sokir, nih, tompel ya sengah. Iya. Si getat, sih. Cing, tuan rumah, cing, undang. Cang, di Tabanan, cang, pangkan. Sombong. Nih, uling tangun titi. Nih, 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 rukik. Liak mémén kai sama tiba. Kayang mémén kai sama tiba. Megati umané. Jago tebal banyak nih, delaku uli keramaian. Sing berangkat jemaat nih. Onyang jelék kai sama tiba. Tiba mulai jelék. Nah, Gung, kai bejelék ibu orang. Mémé rukik. Bapaknya sintrong ada nih. Bapak kai bo mati, Not. Bapaknya bo mati. Enggak jika milu. Sing. Nah, nah, ini bawa warahum. Sik, cang payung undang nih. Nah. Mama, mama. Pangkaruan. Paling nggih. Lagi nawegang titiang Ratu Dané titiang sinareng sami. Kaping ajeng. Pang ada liak mang bantuan jemaat apa ya? Wah. Sané wénten irika, sané wénten iriki, sareng sami. Mau di metengi, mau. Nawegang titiang, kaping ajeng ring linggih Ida Betara sesuunan titiang malinggih di kiring Kahyangan Pucuk. Ida Betara ring Marga Tiga. Nika sampun amah. Titiang meled wau watangan kén tepuk titiang. Sira sané ngutik-ngutik sound system minjem tapi alih. Nah, bani cibit, bani. Nah, utik-utik betul betul nyai. Ya aman sih bawa beberat. Utik-utik sound system kadang jika ngai apa sih utik-utik. Ora ibu Trinawang. Kecamah kadang tuh. Kecamah tuh utik-utik, Yan. Utik-utik cuma jangan itu, utik, utik, utik. Liak, wah, merukin. Orang mémé jangan. Nah, pangkaruan ya. Sintrong bapakné. Pantai bo mati, wong. Menawi semeton titiang ngriki ring wewidangan Banjaranyar kanteh kaler ring Lor Dalang, kanteh kelod ring ngidah, kanteh kauh ngrika. Ring persiapan. Kekangin. Kabo-kabo. Kabo-kabo. Kuda ada bisa ngeliak dini. Tolong tunjukkan diri, angkat tangan. Saya nggak ada bani, ya. Ya, berarti semua baik-baik. Terima kasih. Eh, ci lemo Tabanan getat sajan. Nah, jingol. Cang nang lemo Gianyar. Niki panak sotring. Sotring ada. Méméné gotri. Ora ci, ora ci baci luwe. Ni Ketut gotri. Ada, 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 ada. Celemik. Béh kak kameramen, kedék keselo cang buang dulu. Adi mén aja kamera naik. Kameramen misi barak kan mén. Oh. Ini, Om Swastiastu. Swastiastu, Om. Kan sih, Om Swastiastu. Nah, Swastiastu. Swastiastu. Apa artinya Om Swastiastu? Apa artinya? Om Swastiastu, semoga dalam keadaan selamat atas lindungannya. Selamat lindungannya. Om Swastiastu, Swastiastu, Om. Ampura titiang. Iki panak Gotri. Saking Banjar Buduh Ireng, Batu Yang, Batubulan Kangen. Ketua Sanggar Sekontong Mas. Niki dados balian 14 nangani pasien 20 bangka. Kayak ngatah ngeseksek. Apa? Jok tengil. Nah, maju, maju. Jero Mangku, tunas backing malih musik. Tolong dari belakang didukung. Pakai Bisma. Kok Duryodana. Guru Drona. Guru Drona kakek Bisma. Om Swastiastu. Iya, Om Swastiastu, Ci. Ci kesiap-kesiap ya. Tangan ci gelis. Ya, canggih. Ayo, Ratu Ida Dané sami titiang mriki boya ja nyentokan. Kémon sangkané tulus titiang atur, ayo, anu, wisi kéto, wisi kéto. Ngundang seken, dong. Itu kan ngundang seken, mula pang nyajang, pang seken gitu. Ya, ngayah riki ring sesuunan ané mlingga-mlingga riki ring Pura Besah. Sira sané uning aneluh anesi aneluh ngelarang ilmu penglianan ilmu ya. Ngelarang ilmu pengliakan uga cingak banget ya. Niki bukan doa kelinci. Niki tanda kutip uga. Uga. Weh, uga. Yén sayuwakti mula wikan wanén sakti. Weh, liak di Jembrana. Liak di Karangasem. Liak Karangasem ada tekanya. Nak mengungsi liu. Wah. Nak liu ngungsi balik. Niki panak isotring. Liak di Jembrana. Adi jodoh. Mancang kedini ke besuut. Yén sayuwakti mula wikan wanén. Dija mirip guru waé. Belajar, Min. Coba, coba, coba. Terus, gitu. Ci kurang gedeg waé, bes nok, nah, nah, ci. Liak! Niki panak Mén Sembro. Nah, iya, panak Mén Sembro. Lanang tawang. Nyén. I Cekug. I Wayan Cekug Adinata. Semeton sami sané apa namanya? Sané nglarang paneluh pedis, apa lagi? Desi Telung Anerang Jana. Sané tekan nétang macelana. Aneluh anesi anerang jana. Sané nglarang amnesti polisi dan apa lagi, San? Aneluh. Apa? Aneluh. Ngapa penyeluhan? Aneluh. Aneluh. Anesti. Pak, mesti. Anerang jana. Anerang jana. Encén ada gitu. Ané cara taluh, i Desi. Dunangé, dunangé. Cara taluh, Desi. Taluh. Apa? Dunangé. Dunang. Penampakan nyata tuh, pengen benci. Macam-macam gitu. Nggih, asapunika. Apa orang yang usah dunang, ha? Apa orang jasa? Paneluh aja dah. Aneluh anesi anerang jana. Aneluh anesi anerang jana pang sing percuma titiang ya. Mriki tiang ajeng Ibu Tano. Sokar. Siap dadi caru. Wih, hebat sih, Gir. Kemarin. Ngoyong malu, ngoyong malu. Ini wanén dong. Apa ngoyong, ngoyong, ngoyong malu? Apa orang malu? Pang sing percuma ya. Diajeng Ibu Tano. Sokar. Siap dadi caru. Nyén, nyén dadi caru, siap. Nah. Sokar. Siap dadi caru. Cang bisa gitu. Niki siap. Cicing dadi caru. Cang bisa. Ci milu dadi caru. Ing. Ci milu dadi caru, cicing. Ci nawang liak apa sih? Cicing, cicing. Melorot ci ilmu ci. Nok kéné. Lambol ci melorot ini. Nak bo galak-galak liak ini nih. Ngomong liak, eh. Kéngkén. Eh, liak to nak serem. Serem, kenapa sih? Kadén julalu nak ngomong liak, kadén ci. Liak to nak nenget gumi Bali. Oh. Tawang ci cén madan liak. Apa madan liak? Liak. Liak to terdiri dari dua suku kata. Apa? Li dan a. Wah, di mana ada li pasti ada a. Makanya munyinya liak. Betul. Li di depan, a di belakang, dibaca liak. Kalau a di depan, li di belakang, dibaca ali. Makanya jangan dirubah, li harus di depan. Men di belakang? Ya, katanya. Cicing. Hubungan diajak itu. Cicing. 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 Liak apa, Mai? Apa, Ma? Bol. Bol. Bisa tongos bol, eh? Pijit, eh? Masa dibungut, eh? Oh, gitu. Anggalan nak dua ada sebutan. Apa? Ada madan liak, ada madan léak. Oh, meledo. Liak. Li linggih, ak aksara nglinggih, aksara. Anggalan ada madan liak, to adané liak sari. Sari. Ada kawigunané. Benar? Ada madan léak. Léak. Lé lengo, ak aksara. Apa nih? Utarané pelih, pelih bana ngidepang dadi ya ngukik. Karena demen nguguk. Makanya nyastra pelih ban nyastra, pelih ba aksara. Ini maksud ci? Bisa nyastra, ci. Nyastra apa? Iya, yén ci ngomong A B C D itu? A B C D itu huruf adané. Nyastra apa? Sastra itu ngaé ana caraka data sawala maka. Kan orang no. Iya. Ano caraka dato dato celeko. Wah, pegawai bank sih belum. Bank apa? Bangsat sih belum. Si pegawai dinas. Ya, apa? Dinas keleng. Nah, coba pegawai PLN nih, Cang. Apa? Apa sedang, Cang? Makanya ngaé aksara ana caraka nak muruk ngeliak tuh pang bisa ngeraja. Nah, alat nulis Bali, Bali. Bali biasa Bali. Ini aksara uning ya? Cici bisa? Ih? Cici nulis Bali. Ih? Ngomong ci ajak Bali ngaji ganggu mi Bali, ngomong ci taksu Bali ngengkeng nulis Bali sih bisa. Inggih, jalan. Tulisan Bali itu saat maksud bahasa ibu tuh. Inggih, bener. Bali. Bali. B Y malu sret, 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 sret. Bedur bungut bo. Ini main, ini main, Ci. Sengurin ci. Oh, gitu. Pa, panjang munyi ba, bo, guys, sret. Sret, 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 bedur bungut bo. Bungut jangan. Sing bungut bo. Oh, boleh. Seret ulang sekarang, lu seret, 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 seret. Wah, banyak saja bungut bo, Ci. Bungut cara, Ci. Tulis bo, bo, atau Oh, boleh. Ulang, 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 ulang. Seret, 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 seret. Wah, banyak saja bungut bo. Ini main. Apa di ba? Sing misi panganggo aksara ba. Ba. Li, ngai li. Ngai li, ngai. Le, guys. Oh, le. Seret, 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 seret. Membaca li bunyi ni? Yang ini ulu. Oh, berarti li itu bulu. Mana? Ngai li kone. Bener ngai li kan? Ba. Ba. Ba, li, le, guys. Seret, seret, ini berarti banyak seret, milih. Seret. Yang ini ulu. Berarti li kan bulu. Berarti yang si mulu. Sing misi pangangge. Lo kan ada munyiné sing misi yang isi yang. Yang dong ngélé. Yang ngélé jangan taléng. Banyak lo. Taléng. Banyak lu. Suku. Banyak li. Ulu dur. Adi ulu dur ni. Dur mulu ulu. Ini bedén. Emrong. Makanya harus bisa nulis pang bisa. Oh. Bedingah berita jani guminé benyah. Gumi grubug. Nawang gumi grubug. Déwa Ratu. Yén bong ngraosang gumi. Ngulun-ngulun lantas. Aduh. Kakek Bisma dadi nak cenik jani. Jelah bo para panjak-panjak ke dini pamekas. Duh, Déwa Ratu. Jani iraga wak dadi panjak masih pang sing iraga ning ngarepin nak butelah ni. Lan kagé lan dane Gusti Patih. Melaporan kemo, nyén nawang ada tepuk nyama-nyama di dusun kepatihan. Tepuk makejang. Main jalan. Mejalan je mejalan. Itu begini. Mutipora aja. Yuk. Lang. Lang. Jadi ngoyo. Hah? Jadi ngoyo. Nongosan sana lah. Sing ilang, sing sana aja. Halo, halo. Hai. Lang. Nyén tawang tepuk ada nyama-nyama nyén. Tadi ada balang sangit musik. Balang sangit. Ngajak sajan panjak jak liu. Om Swastiastu. Iya, Swastiastu. Mula-mula merempel pipi ya. Swastiastu. Swastiastu. Ané lawah neket di bungut no. Lawah, lawah neket. Hebat nih mula, Ci. Kumis tuh adané kumis lelawah. Kumis tuh. Marah disiplin ya, Ci. Pemuda biar si melang, bro, Ci. Eh, sing tawang ci bok pelasu nih. Ci, ci mudeng melem bungut, ci. Aja nih. Aja. Mungkin ke pabrik kan, bro. Hebat ngigel nih, marah pergi disiplin. Bos kaki. Awak ci kulit dah selom. Nika mesandar ya, bungut ci ngawak ci ngomong. Sandar karena. Weh, nang udah sebenarnya jak dua nih. Nang udah jak dua. Pre-wedding, bener dari banyak gitu. Wah, pre-wedding nih, Ci. Pre-wedding bungut ci. Saya takon sama lu, Ci. Bel. Cara jit bojok. Weh, jadi kira ya dua sareng siapa nih, Ci? Ini sareng siapa? Bungut. Pel, pel. Ya. Kéné nang Randa. Ini kabar nang sehat. Ya. Adi magaé di PLN nang? Alles gut, ya. Hah? Alles gut. Alles gut. Ya. Ya. Mit how? Mit how? Yo, final final. Hati video. Belanda. Alles gut, alles gut. Alles gut, panapon. Heel goed. Heel goed? Ja. Ik hou van jou. Ja, ik hou van jou. Ik ben sokir. Kéngkén mesti mencinta-cinta. Sini. Apa orang? Ik hou van jou, mencinta. Ini maro modern. Ah, modern itu. Bekerja tawa ada. Oh, gitu. Ini maro hebat wawasannya no. Misi global. Di manakah letak Kutub Utara? Kutub Utara terlalu jauh. Nawagan jero. Nggih, titiang. Oh, niki ten wénten sané tiosan. Napi? Anggén pelalian. Wénten, wénten, lengar nika ampun tiosan. Beli. Gaya jak ngorta. Ngatut ya. Uyak nang dinyan. Sing idang, sing idang. Ngapel kir. Kéngkén, Ro. Ngapel kir. Iya, iya cenik ya kalau kita ini. Iya, saya. Pakaian pre-wedding, eh. Good. Kéngkén. Ini buat Ya, jani kini. Rasa bangga saja tuh. Ah, bangga. Banyak jauhnya sih gitu. Meno dia nadap jani di puri. Oh, gitu. Ah, di puri men tugas. Singgah berita gitu, bocah orang ke puri. Orang ke puri, cik, aneh kuping cik bang ingal. Oh, nak gitu. Ya. Mau ke puri, orang jak dulu tuh. Aturan ajengan. Ah, gitu, Bo. Bo, ke puri, ke puri, kan, kan, Kamu malu. Ah. Nah, nah, nah. Beli merangkatang nih. Ah, beli, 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 makanya pakai, makanya. Sorry, Nang. Oke. Oke. Nah, Tomet sané ngapa penasaran. Oh, penasaran gaul nih. Di pariwisata gedé nih, udah macam-macam. Ci, nggak nyamuk, eh. Sehat nggak nyamuk. Apa tuh, Tabanan tuh? Oh, Tabanan. Oh, Tabanan. Aduh, lihat ibu gua. Busan itu, busan tuh yang orahan tuh. Ah. Maro dadi pragina murub tuh jedadaan tuh. Berkaliber internasional gitu, ketemu tuh. Kir. Si orang cang ke puri, apa tulis di ke mobil? Your hand is so very smooth. You know, it's very smooth. Yeah, okay, thank you, thank you. Pang sing sirah beli kan anu gaé kan dia. Benar, benar, benar. Ngadén beli dapat tengah. Iya. Oke. Ini tuh, ini nak mula pas suécan Widi. Bos suécan Widi pas nyajang beli ngapa. Pas suécan Widi. Nih, maro penasar Darma nih. Tuh, ya gitu. Ini. Mula kita jadi harus olahraga. Makanya minjak suun ngaturang ayah tangkil ke pura, ambil duk di Meru sasar. Oh, iya, iya, iya. Terus, terus, terus. Kalau kita beli aja dua peralatan. Terus. Terus, terus, terus. Iya, nyaman waé. Iya. Kir. Barang beli aja nah. Oke. Ada takonan. Apa takon, Ci? Kudang émér biasanya lah, iya, iya, mambu biasa. Ya. Itu saja betul. Beli. Oke. Beli enggak saja nih. Lah. Tangkil nangan dané pati magada. Duaning benyah gumi jani. Ulian Ané madan Dayu Ngurah Sanur. Dayu Ngurah Sanur dengan. Wah, dini gumi dini. Gumi grubug gumi. Di lautan. Tampilan dané Patih Magada. Gusti Patih. Gusti Patih. Gelis-gelis, medal gelis-gelis. Urusan. Sira kriyana Patih wusang rangga saturan kalih cerakan. Merasa, apa merasa panganan? Di subané beduur buka jani sing cerakan kita makarua. Nggih. Panri sepakon sirang nrinata. Lamakaning ulun datang mrawentening jagat Sanur. Oh, dong bo dané menang kadén nak sing berpikir. Patih Sang Apatih Satya ta. Patih Sang Apatih Wiyakti Satya. Asing-asing apa sané lamakané jumujug wismanira Dayu Ngurah Sanur. Jani sing ada ling gumanti pacang ngalih umahné Dayu Ngurah Sanur. Nggih, nggih, terus, terus, terus. Titiang ngiring sapamargin Palungguh Gusti. Sirang krian Magada. Inggih, inggih. Beli, beli. Kagiat wus prapta mrawentening ancak-ancakan jagat Sanur. Suba nganteg madan di penepi siring jagat Sanur. Sing merasa saja jalan, Tut. Cerakanku kita makarua. Inggih, titiang, titiang. Rengenakena pangaluk ikang sono. Inggih. Wih. Dandang watang agagalog. Wiyakti puniki munyin cicing ngulun-ngulun, taler puniki munyin guak karatu. Cinania wus manying Sang Hyang Kala Bucari. Duaning puniki sampinaga cihna Sang Kala Bucari sampun res-res dening ati. Punika sané prasida. Jejeh kadi rasa. Enak mangké, inggih, jumujug wismanira Dayu Ngurah Sanur. Iring, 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 ruruh, ruruh. Umahné Dayu Ngurah Sanur. Sampun sira. Wih. Agelis rilampahira wus prapta mrawentening wismanira Dayu Ngurah Sanur. Suba nganteg beli dini di umahné Dayu Ngurah. Tuhu kabinawa wismanira. Oh, tuh, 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 mirip, mirip beli. Aruruban dening taru kalpareksa. Oh, tuh, tuh, kayuné gedé-gedé beli. Inania wong anglarakan desti Luh Neranjana. Né maka cihna manusa sané nyalana madan anesti Luh Neranjana. Ané nglaran aji pangliakan. Nggih, patut. Cerakanku kita makarua. Nggih. Ya. Pratiaksa kita akan rumuhun. Lokan beli, lokan beli. Umahné Dayu Ngurah. Beli lokin. Aw, lain. Engal-engal. Engkén. Dut. Engkén. Tadi kéto, Dut. Engkén. Dayu Ngurah Sanur sedeng uba, Dut. Mapan ana ri kecapi sastra. Inggih. Tan kawenang amejah wong ri kalaning aturu. Sing dadi ngamatiang nak sedeng mapulasa. Inggih. Inggih, punapi mangkin? Mangkin. Mangké angrugaken wismanira Dayu Ngurah. Wok umahné Dayu Ngurah. Wok, wok. Makané sida pang nyidang bangun ya Dayu Ngurah. Inggih, patut. Durus. Andian Prodo. Eh, Dayu Ngurah Sanur kita. Eh, Nyai Dayu Ngurah Sanur nak buka Nyai. Mangké toléhan yéki pusakanku sira Kriana Patih Magada. Né toléh pusakané Maha Patih Magada. Rai Roro atungtung sawiji. Rarainé dua, kéwala muncukné besik. Ang ong mang aksarania. Yén alih aksarané ang ong mang sing ada lén. Ongkara malingga aning tungtungin pusakan. Né malinggih aning tungtung pusaka. Ongkara ta Nyai pang nawang. Yan wetu geni aning Siwa Dwaranta. Yén pesu ja ngendih api uli di paban Nyainé. Ngaran liak jejaringan ta kita. Liak jejaringan pada Nyainé. Yan wetu geni aning netranta kalih. Yan pesu lantas api uli di matan Nyainé makadadua. Ngaran liak Brahma Kalantaka. Brahma Kalantaka adané liak. Yan wetu geni aning Karnanta kalih. Yan pesu api lantas uli di kuping Nyai kadua. Ngaran liak Mercu Kunda Wijaya. Ah, liak Mercu Kunda Wijaya adané to Nyai pang nawang. Yan wetu geni aning kerokan sukenta kalih. Yan uli di kukun Nyai kadua ja pesu api. Ngaran liak Campur Taluh ta kita. Liak Campur Taluh to adané. Ateteh-teteh piak ikang pertiwi. Belah kadi rasa yén teteh geniné to di pertiwi ya. Liak Gundul ta kita. Dadi Nyai liak Gundul. Antiang Krodo. Terus, terus, terus. Wogan, wogan banyak. Tebak, tebak, Gusti Patih. Penyahan, penyahan. Belik, Pak. Belik saja. Jak pait, pait, pait. Eh, Dayu Ngurah Sanur kita. Yéh, Nyai, Nyai Dayu Ngurah Sanur. Ayo, kita akéh mojar. Dé, Nyai liuan munyi. Mangké rengakena ling sira kriana patih. Nah, mojar. Né ada munyin patih magadané. Yén wus prapta, kita aning Yama Diloka. Nah, yan subané Nyai suba teka ditu di Yama Loka. Warahakena sira kriana patih magada amejah kita. Warahan. Né patih. Mada jaga patih mada ibadah ini. Nanging, nanging, nanging. Kéwala. Mapan agung dosa kurang pati kita. Mapan gedé dosan Nyainé Dayu Ngurah Sanur. Sadurung kita polih panglukatan Astapungku Menawaratna. Yan satondén Nyai polih ané madan Astapungku panglukatan. Sing nyemak. Dan kasidan kita ngungsi swarga loka. Sing nyidang Nyai bakal ngungsi swarga lokané. Mangké tan pariwangdé, amejah kita kalebok kita aning kawah Candra di muka. Sing buungan jani bakal mati kalebok ditu di kawah Candra di muka. Antiang Krodo. Pada man, ya, pada man. Pada man. Pada man. Manusia! Tonton, tonton iki sisian sira. Murah sana. Bocah putih. Bocah putih cintonya sama gawang kala itu sama. Tonton, tonton iki. Mumpung iki sisian sira. Ayu murah. Wong sing sogok-sogok no. Bolong betul. Wani kita. Ora. Mangkat kita. Mangkat dari langsung. Rikala sira Hyang Panca Déwa. Wong sukma rikaning jiwa pramana. Yang ibu satu marah mau sogok ya, nah, kecil masuk tadi. Oh, iya. Terusan ibu itu. Dari itu kena. Bagus satu tali yang isi dah batis, saya situ nengkleng di tali ya, Boy. Iya, jenar. Bolong, Boy. Iya, kirang. Iya, manca warna. Warna dateng begitu maring kéné. Wong rangsuk maring jiwa permanan. Wis pada jangkep. Mangkin. Wong rangsukaken. Peri ya dong. Kamu dah nemu enak banget. Prajapati. Prajapati. Wanaspati, Wanaspati Raja. Bawakana sida ngulon sakti mawisesa. Wah! Wah! Mangkat, mangkat, mangkat.